Om bi nin pat nin bu mung sagre pele sango Como le pina? para bu mung ke Para po mong bata tumala yung sinamagla. ngani ni nok to tabok ni nok to kwak jak pele ha ni nok bai ke kwak kisa bono sai khna ro dikse Tuy tori kuha ko. mi afro de na tinin de bopro Oro si thang bay lo ko. Uy logo ni bebak sang dalang ko tibe. bonon besu dor ke khoti rong khana nok to pura Koti ba ka ba mang higda ta mai ro mai chana bu koti ha. Tawi gunda bu koti ta wo sar ga ni sa kiri kha. Mami le u ko no te no like si ro ke pa ma sa sa kha. Koti ba thun koti in tong ha me. ngani nok ro ta tong jak ne ro Kuri ko boro tong chine ta pa mani yo. Boro thang chine ta. ngke nang tak sini lukurok ni bus lukurok mana sini borok rok ni omo ba sarkar ni thani tema david nai Babi bain do no ro ro si hi hona ko bala ang ko ha ni. No se kuri kan ke ba no ro si hi ha ko. tei sini lukurok no tema kok kasaran musu mana sini borok rok no ta Aku khai ra pai bai si di de ma hon sine ang pa sa sa ma li ang ke ni. Maro hon sine ka. Ang go hero ko sa wa bo ri ya sa wa bo ri ke ya. Kuma khai sine ta ang pa sine ya ka wa ka cha sa ang pa ma ni. Se ni sa si di ya. Nang si ta maro khai ro na khai ji di bala. sini khaganang luku songnang koinai tini hor thangnai sini Tila Amchai Gumoti district Tila Amchai wo Kaiping Bulai kami wo Mia horot tui koto tormani bai sini kabangma poribar nog rok nosto ongui thangkha nirok jotono naimanai borokni tongthai krikha chathai krikha homane hai borok tongjaknai rok tabuk mungsa pani krui borokni nog rok pura kwakjak tui longui pura kwagui thangkha tei borok nogo tabuk borok bo tongui astroi nagrasnai borokni kono tabuk disahara haingui tongkha haini bagui khagnang luku songnang koinai nirok je mansak suba phaibai jadi hwnoi naiui manai borok nog rok jotono mia horot tui tormani bai pura no kwagui thangbai kha hambai baini bu mungkhe Binata devi. jomatiana para bu mung Kaiping bala. nini nok to tabuk kwak jak thungpare nengke bai ke kwak kha bono kisa sai khna ro Tuy hai kabang ma ki philoi phai ani saksa se ha ya sagra ya ko hospital ni phai mani gaba manai ro bi dikhe sa siti salai mani ya thung kari khang pa horo de na tak phaimo de o nok kwak mani ta orni noi ta wa pitra tui tor phai kana pura na engke neng sarkar rok ni thani wo tama sawan musuk basini lukorok ni thani wo tama kok kasaran musuk nok sikri ban satong ni saklo nok no musuk engke tabuk ni tongjak nei rok tu tong kre ke jaga ba thak thai kre tama rok khoti rong kha khoti to mong sa sikri kha pung ro a kro sa na thong tui nungoi bo kho ko to ta hai du du da da ro ko jak mang ha musuk ro ang sini khagnang luku songno koinai nirok naiui manai jotono killa Kaiping Bulai kami wo mia horo pitra tormani bai pura no khoti khaiklang thangkha sini tiprasa bo songni nok rok pura no nosto khlaiui bolok khokjak ni nirok jotono naiui manai pura no tui tormani bai borok ni or jagao nog rok chini borok rok ni kabangma sin tiprasa bo songni nog rok kabangma no nosto khlaiui klang thangkha haini bagui khagnang luku songnang koinai nirok jotono je mansak sin tiprasa bo songno suba phaibai jadi hwnoi nirok naiui manai borok tabuk tongthai krui mungsa krui belai bialok laijak borok palmala lia borok ni belai ni kabangma khoti ungjak tui torui jaga thai wngkha hingkhe Killa Kaiping Bulai para district wngkha hingkhe Gumoti district hambai।